Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа Таатта улууһун киинигэр 2010 сылтан үлэлиир. Олоххо-дьаһахха көдьүүстээх бырайыактар олоххо киирэннэр, Ытык Күөл тас көстүүтэ тупсан, дьон сылдьарыгар табыгастаах эйгэни оҥорууга былааннаах үлэ ыытыллар. Инники сылларга уулусса уота, сайыҥҥы уу ситимэ, тротуардар оҥоһуллубуттара, быйылгы күрэххэ болуоссаттар, сквердэр уоттарын, маны сэргэ уулусса лаампаларын тэҥ көстүүлээх оҥоруу, кытыы уулуссалары сырдатыы, Даача муостатыгар сытыы киһи уонна техника табыгастаахтык сылдьарын тэрийии бырайыактара сүүмэрдээһиҥҥэ киирдилэр. Онтон улуус дьаһалтата оҕо тэрилтэлэрин, элбэх квартиралаах дьиэлэри ууннан хааччыйар инниттэн санитарнай точкалары тупсарыыга этии киллэрбитин нэһилиэк олохтоохторо биир киһи курдук өйөөтүлэр. Биһи бүгүн бу ППМИ программатыгар 5 проегы иһиттибит. Икки проект улуус киэнэ, үс проект нэһилиэктэн турда. Өскөтүн бу 5 проегы кыайдахпытына, биһи кэлэр сылга биһиэхэ буолар Манчаары унньууларыгар сүрдээх улахан сүҥкэн тирэх буолуоҕа. 1999 сыллаахха Манчаары Баһылай бирииһигэр олоҥхо оонньуулара биһиэхэ буолан ааспыта. Бу манна барыта норуот, норуот күүһүнэн хубуотунньуктар, норуот күүһүнэн барыта ыытыллыбыта. Билигин да бу кэлээри турар Манчаары оонньууларыгар норуот күүһэ, көмүл күүһэ диэн санаанан үлэлии сылдьабыт.